Ahellil wis 127, asefru n walluy sɣur Sliman, yeqqar: Axxam ur ibni Umeɣlal, wid i t-ibennun, bennun di rraya. Tamdint ur iɛuss Umeɣlal, win i tt-ittɛassan, ittɛassa di rraya. Di rraya i d-tettnekkarem tafejrit, i tettɛawazem, i d-tessasayem aɣrum-nwen s leɛtab. Axaṭer akken i d-ittak i win i iḥemmel mi ara yili yeṭṭes. Arrac d lwert sɣur Umeɣlal, dderya d lbaraka. Dderya n temẓi am tḥerbunin deg ufus n lefḥel. D aseɛdi urgaz yeččuren aqrab-is. Ur ttneḥcamen ara mi ara qablen iɛdawen-nsen ɣer tewwurt. Amin, amin.